Hoy de nuevo nos encontramos en nuestra sección de mascotas, donde dedicamos unos minutos a hablar de nuestros amigos de cuatro patas. Hoy vamos a hablar de la tos de las perreras, también llamada traqueobronquitis infecciosa canina. Esta es una enfermedad respiratoria de origen infeccioso que afecta a los perros. Es altamente contagiosa y se produce por gran cantidad de agentes infecciosos, virus, bacterias, micoplasmas, hongos y parásitos. Es muy similar a la gripe humana e igualmente muy contagiosa. ¿Pero qué produce la tos de las perreras? Bueno, es un síndrome, es decir, un conjunto de síntomas y signos clínicos producidos, como hemos dicho, por distintos agentes infecciosos. Los agentes infecciosos más frecuentemente aislados en los animales afectados son Bordetella bronchiséptica, que es una bacteria, es la más importante de las aisladas, que disminuye la capacidad de movilidad de los cilios del sistema respiratorio, y varios virus como parainfluenza, reovirus, adenovirus y el virus del moquillo. ¿Por qué se produce la tos de las perreras? Generalmente estos agentes infecciosos necesitan que el sistema inmune del sistema respiratorio esté disminuido para producir la infección. Existen muchos factores ambientales que predisponen a esta disminución del sistema inmune: falta de ventilación, exposición a humos, exposición a aerosoles como a desinfectantes, ambientadores e insecticidas, temperaturas frías, humedad y el estrés que producen las concentraciones. Por eso se da más frecuentemente en perreras y recibe este nombre. La transmisión de animal a animal se puede producir de forma indirecta, a través del aire, por inhalar el patógeno del aire donde un animal infectado ha tosido, o de forma directa, por contacto con la nariz de un animal infectado. En cuanto a los síntomas, los más frecuentes son una tos seca y áspera, como estamos escuchando de fondo. Es un tipo de tos muy típica. Normalmente el propietario la define como si el animal quisiera tirar algo que tiene en la garganta. También pueden aparecer arcadas, incluso vómitos después de estos episodios de tos. Encontraremos también ahogos, el animal puede tener fiebre y generalmente puede tener falta de apetito y decaimiento, pero solo en los casos más graves. En cachorros produce cuadros más severos, pudiendo encontrar, en vez de esta tos seca, una tos húmeda, productiva y acompañada de descarga nasal y ocular, mucosa o purulenta. En cuanto al tratamiento, los casos leves generalmente no necesitan tratamiento médico, es suficiente con un poco de reposo, pero en general es conveniente dar un tratamiento para evitar que el proceso pueda agravarse y producir una neumonía. Se suelen administrar, en primer lugar, antibióticos de amplio espectro para tratar o prevenir las infecciones bacterianas secundarias. Normalmente se utilizan sulfamidas y tetraciclinas. Daremos también antiinflamatorios no esteroideos durante los primeros días para disminuir la inflamación de la tráquea y aliviar el dolor y la molestia. Y en último lugar, productos antitusivos, si tienen mucha tos. También es conveniente que el animal haga reposo y mantenerlo en un ambiente calentito. En cuanto a la prevención, que siempre decimos que es lo más importante, para evitar que el animal se pueda contagiar hay que mantenerlo con buenas condiciones, evitar estos factores que disminuyen las defensas del sistema respiratorio y de los que ya hemos hablado, pues no salir a la calle cuando llueve, secar bien al animal si se moja, no dejar al animal en corrientes de aire y ponerle abrigos al salir a pasear durante el invierno si hace mucho frío. También existen unas vacunas, las cuales son recomendables, sobre todo en animales que suelen quedarse en residencias o que participan en concursos, donde hay aglomeraciones de animales. Se pueden poner en cualquier momento, aunque es recomendable vacunar al principio del invierno y revacunar anualmente. Pues esto ha sido todo sobre nuestras mascotas esta semana. Les recomendamos acudir al veterinario para vacunar a su mascota y así evitar que sufra esta especie de gripe que es bastante desagradable, tanto para el animal como para sus propietarios. Nos volvemos a ver en una semana para daros más buenos consejos.